Kokoi, nini bumung tamo? Raima Debbarma. Oh, nwng ano naio? Ani tam video no nai? Ha? Ani tam video nai? Lachijagwi tong. Mokol kiding kiding khe naithok bai. Obo final. Thasing obo bodo da khamo kwtal da bini da. Boni no obo. Boyang video khainai. Abo borokni chini aro blouse supromani. Obo nono pujo. Nimon talang sinai ta borok. Yang phaikhe di thangar kisa sebi ni kena yang phaikhe di. Edi yang ko. Oho, mokol kiting kiting khe naithokmani. Cute dongjak. Cute dongjak. Bo thangwi ani o video nai tongwi di do, nono nuknai. Tini nuknai do. Tini no upload khainai. Nogo thangwi iko ba ang hinwi nai tongwi di do. Nani ang bai rokojak. Lachima se akhogwi rwngma tongo. Ang khe lengwi ses. Mokol samani phungni simi, uff. Yes. Mokol rok se kichik hoi mana sina. Lengmani. O, mwnai Dukmali. Ayang tamjani tikhlai khuri o brung sake nakha. Nwng aro ni bisingo saijung saijung bubono chumkhe mwchangjak sadi. Bo chumui naijak phiya. Tak sanai do. Chumui naijak ang. Bubono hamjak aro ni bisingo. Kormo no hamjago ang khe. Phunuk gadi, iko bo chumjak bo kormo lolo. Chumdi. Agoi chumdi pho thepai phunuk di. Da. Ka, mwchang thang. Norok bo hamjagwi tong khe, bachai ni aro phaiwi naiphai mano. Mwnai ni mung sadi. Ani bumung Robina. Robina Debbarma na? Bini oro belai kheno rignai bo kaham kaham, tei dam bo kom khe mano, phai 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 bai di phat phat. Tei blouse khe maya wngwi thanai. Tei blouse bo tongkha na? Blouse. Blouse ang bo nakha bini kwlak. Iko, iko, iko. Bo namani blouse nai gadi. Phunuk gadi. Bo kuchuk kotor ni bagwi tei oino blouse wngya, obo hwnkhe bani crop chango. Teisa tisa di. Size maliya. Obo kaisa si crop chango na? Omo wngo. Hwnkhe tei ang nang naio. Iko obo top. Wow, naithok sukha. Boni gana ro thangmani bai se ekdom chwnawi thango obo. Hinkhe tabuk norok kolomma jora phaikha hinkhe omo haino ma naithoknai. Nahani tei chumui nakha. Taisingo norokno phunukmani hinkhe to obo se phunukya da. Ang tei waisa tabuk no kari ri rwkha hinkhe Barbie doll hai wng tongkha. Yang nahar gadi. Barbie doll ni mama singkhe bo. Joto. Tei bo tongo. Obo phunukla kisisa gana rok khe. Abo bo tongo. Abo khe ama hai colour je hamjaknai khe tei kaisa. A design ni ta. Abo bo tongo. Phunuk gadi. Je nangwi tong khe contact khai di. Direct omo ni price hai rwsibano omo 450 khe norok mannai. Omo tei kisa bo kom bo wngya. Ba bangya 450 khe mannai. Norok nawi mano iko phunuk di. O rini hinkhe. Hinkhe tei kisa dam kom ni bo tongo. Lace rwjak no. Abo hinkhe khe tei kaisa design ni wng sinai. Pura naithok naithok chwng khe tini phainai. Norokno swkang thupka. Thik time o. Hai phano nwng chumjak, abo bisi khe naithok kha, nwng bai nwng chumjak ni. Abo naithok kha. Iko. Ang omo bwkha habo hai borno tamjani khwrang jiji omo nok naithokjago. Ang khe na liya o design ni kaisa phano najaya kho. Ri nai di. Hinkhe norokno teisa dam kom ni hinkhe iko omo hai 380 ni o kwlainai do, omo 380 o naithogo iko. O je net rwjaknai. Obo packing khaijakni bagwi. Packing khaijakni bagwi se khulokjaya. Omo khe tei kaisa design. Bini haino kisa phunugwi rwi rwsibano norokno. Omo khe nukjak tongkha. Omo kisa phunukla. Borok tini ani model se do, tini salsani bagwi iko. Iko obo. Omo bo lace kotor khe rwjak. Obo naithogo. Kainwi se kwchwng khe nuknai jat. Mo borok kwchwng khe nugo. Abo nugo. Tabuk khe kisa kok samani jobor. Kok samani lengkha. Chawi na gana. Kwtwi hamjaknai bai always cake rok paima tonta. Bachai chwng phaimani chwngno cake charo. Omo chini anniversary ni cake last. Hwnkhe chwng khe masa phaikha bachai soni anniversary ni cake. Last phai phano hinda. Abo khe ni aske thok ta hwno. Bwkha bai. Ang khwnama se bwle mo or han packet o dai tongkha ta. Hai da. Thok thok ang khwnamani. Thok sukha. Chwng pai bai kha, chum bai kha, tabuk khai kha. To tongthoka sade ang bai malai. Belai khe tongthoka, belai khe kwdwk bo tongwi thangkha oro. Norok koita o phaimani? 12ta. Tabuk 4ta kato twi wng tongkha. Chwng aswk time spend khailaikha. Hambai nokno belai belai kheno. Ako. Kalbari tongya khe tei tong tong khamung no. Tusu thuma khamung hini. Panda o thangna nangmani bagwi thangsinai. Da ako. Malai phiwano. Da, da. Tata. Teisa hainai phainai bai tata. Sari. Oro phai belai khe twi tang sanai. Lengma nok to pogwi thangkha. Da ako. Tata. Tata. Nini bumung khe sai khwna rwgani. Onosiri. Bo class o pore? KG 1 ha. Hwnkhe nini nwng bo parani phai sagari kisa. Podumura. Hwnkhe ang bai malai to tongthokha. Nwng ano boro no? Ha? Ano boro nai sagadi. Phunu nugo. Kok bosong mar kisa ito. Nini khangar kisa rom nai gana do. Ha? To tongthokha sagadi chinaro. Ha? Tongthokha. Tei phaidi do. Berai phaidi. Hwnkhe nwng khe kono manliya bwla sa oroni. Ha? Nwng kaisa chuk twlang nai de rignai. Nini ama song se paina naio hwnkhe nwng khe tam nanai. Obo da naithok. Oro bobo naithok sadi kaham khe. Obo, obo. A kainwi no. Obo da? Ayang kaisa tangnai. Nwng nini ama da? Nini ama bobo jani abo se nai tongo. Pink color blouse naithok ta. Bobo? Pink color, hwnkhe white color, brown color ta. Oh, hwnkhe twlang thangni ta. Hwnkhe red color kaisa obo bai, obo red color. Wa, obo joto naithok jak bai pho. Obo bai tei kaisa obo red color. Obo bai red color naithogo. Emne red no omo. Bo aswk combination sio himani se. Combination mar khe sio red color, o red color bai o red color twlang tini phugo. Ha? Kosom color da? Ikle tongo. Oro o tola o kwlaijak ta. Nwng kosom bo da hamjak? Ha? Kosom bo tangna ta. Joto pink mang nailaio. Green color sako tongo. Ha? Green color. Ako nono photo kisa bugana thani ayango. Than e yang nono phugana. Bo bai bo mili hi sagadi. Bo bai bo mili. Obo bai, obo. Wah, mar khe se hwnkhe red bai khe. Red. Mayo, nwng mar khe sai mano. Tei bo bai bo bananai sadi. Tei? Nadi. O bai hikai, o abo pho. Sima mar. Abri meron, meron. Blue color. Blue. Thik tongo. Yan harga rako. Naithogwi tongkha bwle nwng. Wow. Nogo kuchuk kajaknai kwbangma sasa. Ha? Nogo kuchuk kajaknai kuchuk sasa ba. Bujiliya ang nini kokno. O kuchuk kajaknai. Siri de. Ta kisa da. Scientific him haya. Kosto de nangjakha. Singba lama siniya, nisi nong no gana te hai ta. Hingke nwng lama siniya ke tam call khaya sa? Call khai belen, ama se call khaya. Ama call khlai niya, nana no do. Hingke nwng ke saya ta na aphro? Tini hinkhe khe kwchangma jora ba hai hinwi nai eko bini banta dal bora kisa twi phaikha, hinkhe tei chicken lollipop twi phaikha. Abo se naisidi lama o aswk khe thanda, watwi hai khe se kwlai tongo. Thanda se wng thangkha na. Aswk kutung kutung sermani twi phai phano ang aphuru hinkha khe video khaina pogwi thangkha ta. Ang kwchangmani hwnkba. Hwnkhe iko yango kwchang kwchangmani waisa no rijak kha. Aswk khe wngkha leg piece kotor. Bukukni nadok phan kok kwlai tongo khai sai mala. Hwnkhe ang hwnkha khe dal bora chainai swkang.